Blung hlâo kâo bơni kơ Ama Khua Yang ƀing ta mơ̆ng adai adih, Khua Yang Yêsu Krist laih anŭn Yang Bơngăt Hiam. Klăm anai kâo kiăng ngă gơ̆ng jơlan glaĭ, lơ 27, blan 12, thŭn 2010, jing 15 thŭn kâo thâo krăn Yang Yêsu Krist. Kâo đaŏ mơ̆ng kâo 10 thŭn, ră anai kâo 50 thŭn. Anŭn kâo năng glaĭ amăng 15 thŭn anai, mơ̆ng kâo thâo krăn Yêsu Krist. Kâo ƀuh lu tơlơi mơyun hiam, lu tơlơi seh mơyang Ơi Adai mơ̆ng ngă amăng tơlơi hơdip kâo. Anŭn kâo kiăng ngă gơ̆ng jơlan glaĭ biă kơ ƀing ta. Hlâo kơ kâo hmâo tơlơi pơrâo, ƀôdah tơlơi Mi ñu laĭ encounter with Jesus. Kâo pioh mông sem duah Ơi Adai. Yua kâo ƀuh tơm tơlơi kâo đaŏ, kâo ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Kâo đaŏ mơ̆ng kâo 10 thŭn, laih anŭn kâo hơdip pơ Việt Nam adih. Ƀu thâo hluh ôh Ơi Adai. Laih anŭn ta nao jơnum ta glaĭ, nao jơnum ta glaĭ, hmư̆ arăng pơtô ta glaĭ. Laih anŭn hrup Ơi Adai dŏ ataih biă mă. Ơi Adai hrup tơlơi ƀu djơ̆ pioh kơ ƀing djru ôh. Pioh kơ ƀing mă bruă ñu đôč, ƀing mục sư, ƀôdah ƀing khua pơtô anai adih đôč. Kiăng jĕ giăm Ơi Adai, bơ ta jing ană bă Ơi Adai. Kâo ƀu thâo hluh ôh. Tui anŭn kâo rai, tơ kâo rai truh pơ čar Mi, kâo sem duah Ơi Adai 3 thŭn, kâo đŏk sem duah tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Kâo ƀuh lu mơta tơlơi kâo ƀu thâo ôh. Tơdang kâo đŏk hră, hlăk anŭn kâo đŏk hră Yuan. Mơ̆ng Sáng Thế Ký truh Khải Huyền, laih anŭn kâo kơñem, kâo sem boh hiăp Ơi Adai, amăng 3 thŭn, ƀĕ 3 thŭn, kâo hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ƀĕ 3 thŭn mơ̆ng mục sư anŭn. Ñu pơtô kơ kâo, kiăng kâo thâo krăn Ơi Adai. Samơ̆ tơm tơlơi pơtô ñu anŭn, kâo đŏk hră Ơi Adai anŭn, ñu ƀu kĕ hrăm ôh, hrup tơlơi ƀu djơ̆ hrăm ôh. Anŭn kâo ƀuh, kâo ƀu hmâo mơnuih tơña tah. Kâo tơña ñu lu mục sư anŭn. Samơ̆ ñu hrup laĭ Yuan laĭ không có thỏa mãn, tơm tơlơi ñu laĭ glaĭ kâo ƀu thỏa mãn ôh. Tui anŭn kâo laĭ: Ơ Yang Bơngăt Hiam, kâo kiăng Ih pơtô brơi kâo. Kâo kiăng thâo krăn Ih. Kâo kiăng thâo krăn Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn Ơi Adai pơdah brơi kâo hmâo sa wơ̆t. Pêtrôs, tơdang ñu hlâo kơ ñu ngă baptem, mă baptem Yang Bơngăt Hiam, laih tơdơi kơ ñu baptem Yang Bơngăt Hiam, tơlơi hơdip ñu phara. Hlâo ñu huĭ, ñu hngah lĕ Yêsu Krist, tơdang Khua Yang Yêsu Krist arăng mă Yang Yêsu Krist ñu hngah lĕ, ñu kiaŏ tơ Yang Yêsu Krist ñu hngah lĕ, klâo wơ̆t ñu hngah Yang Yêsu Krist. Samơ̆ mơ̆ng hrơi Păng-tê-kôt, hră Bruă Mơnuă črăn 2 anŭn, ñu baptem hăng Yang Bơngăt Hiam. Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi tơlơi sĭt kơ ñu. Yang Bơngăt Hiam pơdah brơi tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai kơ ñu. Tui anŭn hrơi anŭn ñu pơtô 3000 čô mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist jing pô pơklaih. Ñu hmâo tơlơi khĭn tai. Laih ñu thâo hluh tơlơi sĭt. Anŭn Yang Yêsu laĭ amăng hră Yôhan črăn 16, jơlan 12, hlâo kơ Yêsu arăng mă ñu. Hlâo Yêsu rơpŏng pơ kyâo bơrkal, Khua Yang Yêsu laĭ: Lu mơta tơlơi kâo či ră ruai ƀing gih. Lu mơta tơlơi kâo kiăng pơklaih čun kơ ƀing gih, biă dah ƀing gih ƀu dưi thâo ôh. Samơ̆ jơlan 13 ñu laĭ, hră Yôhan črăn 16, jơlan 13: Tơ Yang tơlơi sĭt rai, jing Yang Bơngăt Hiam, Yang gum djru, ñu pơtô brơi ƀing gih abih bang tơlơi. Laih anŭn pơčrâo brơi ƀing ta, pơdah brơi tơlơi hơget či truh. Anŭn kâo bơni Ơi Adai amăng 3 thŭn kâo sem duah Ơi Adai. Lơ kâo đaŏ ai ñu trong vòng tháng 9, blan 9, thŭn 2010, kâo baptem Yang Bơngăt Hiam. Anŭn kâo bắt đầu kâo sem duah Ơi Adai, kâo ƀuh, kâo đŏk tơlơi hră Ơi Adai, kâo thâo hluh biă. Laih anŭn lơ 27, blan 12, thŭn 2010, Yêsu mŭt amăng phòng kâo, ñu hiăp hăng kâo. Kâo đŏk mơta Galati črăn 5, jơlan 1, Yang Yêsu hiăp kâo: Yang Krist hmâo rơngai laih ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi dŏ rơngai, tui anŭn dŏ kơjăp bĕ. Anăm dưm ƀing gih pô gah yŭ ăč kơ tơlơi hlŭn dơ̆ng ôh. Hlăk anŭn kâo ka thâo hluh ôh. Tơ̆ng krah ta đaŏ khŏm ngă tui 10 mơta tơlơi juăt. Ta đaŏ khŏm djă tơlơi juăt, ơ ayŏng adơi met wa. Tơdang Yêsu hiăp hăng kâo, hră Galati črăn 5 jơlan 1 anai, Yang Krist rơngai kâo. Kâo pô ƀu dưi rơngai kâo ôh. Tui anŭn kâo đaŏ kâo tŭ huĭ hyưt nanao, rĭm wơ̆t ta ngă soh huĭ hyưt, lu wơ̆t arăng khăt kâo, kâo huĭ hyưt. Yua hơget lĕ? Yua ta ƀu thâo hluh ôh. Kâo ƀu thâo hluh ôh, kâo huĭ hyưt. Ta đaŏ kâo hlăk đưm tơ kâo đaŏ kơ ană mơnuih, kâo ƀu thâo ôh kâo đaŏ kơ ană mơnuih. Kâo ƀu thâo ôh kâo đaŏ kơ tơlơi sang Ơi Adai. Kâo đaŏ kơ giáo hội, kâo ƀu thâo hluh ôh. Tui anŭn tơdang ta nao jơnum, lu wơ̆t ƀing ih hmư̆ tơlơi kâo klah čun anai, ƀing ih ka thâo hluh yua hơget lĕ? Yua tơlơi tơnăm mơ̆t gom ƀing ta. Tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist ñu jing amuñ biă mă. Samơ̆ yang sat ƀu brơi ôh ƀing ta thâo. Ih sem duah kah? Anŭn amăng hră Yêrêmi črăn 29, črăn 13. Tơdah ih sem duah kâo, ih či ƀuh yơh kâo tơdang ih sem duah kâo hăng abih pran jua. Kâo bơni Ơi Adai, kâo sem duah amăng 3 thŭn anŭn, sem duah Ơi Adai abih pran jua anŭn, Yang Yêsu rai amăng phòng kâo hiăp kâo prŏng anai. Tŏ tĭng Yuan ñu laĭ, Yang Yêsu hiăp kơ ñu laĭ, djă djăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist rơngai kâo. Hơget Yang Krist rơngai ta? Yang Krist rơngai ta laih mơ̆ng tơlơi soh. Yang Krist rơngai ta laih mơ̆ng tơlơi rơngot hning. Yang Krist rơngai ta laih mơ̆ng tơlơi duăm ruă. Tơdah ta thâo hluh, Yêsu glăm tơlơi soh ta, ñu rơngai ta mơ̆ng tơlơi soh. Tui anŭn tơdang ta đaŏ Yêsu Krist ta dŏ laĭ kâo mơnuih soh. Jing ñu ta ka thâo hluh ôh tơlơi pap Ơi Adai. Jing ñu ka ta thâo hluh ôh drah Yang Yêsu Krist hmâo rao laih tơlơi guah, tơlơi guah laih tơlơi soh ta. Anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ mơ̆n tơdah ta hmâo tơlơi soh ta ƀu dưi đĭ plei hiam ôh. Hiư̆m ih pơmĭn? Tơdah ta dŏ yap ta mơnuih soh, ta dưi mơ̆n đĭ plei hiam? Ƀu dưi ôh. Samơ̆ mông ih mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih ta, mông anŭn ta rơngai laih mơ̆ng tơlơi soh. Ta jing yap dưi yap ană Ơi Adai. Ơ, kâo bơni Ơi Adai tơdang Yang Yêsu hiăp hăng kâo. Kâo gŏk anai, jơlan phŭn anai, kâo thâo hluh, mông anŭn kâo thâo hluh. Yua kâo gir kiăng ngă hiam, kiăng Ơi Adai yap kâo tơpă yua mơ̆ng bruă kâo ngă. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ta ngă tui pluh mơta tơlơi juăt ôh, ayŏng adơi met wa. Ta dưi yap rơgoh, ta dưi yap hiam klă. Yua mơ̆ng ta đaŏ kơ Yêsu Krist. Yang Krist rơngai ƀing ta. Tơdang Yêsu glăm kyâo bơrkal ƀing ta, ñu glăm tơlơi soh ƀing ta, ñu glăm tơlơi, tơdah ƀing ta đŏk amăng Êsai, ñu glăm tơlơi rơngot hning, kâo pŏk amăng Êsai. Êsai črăn 53, jơlan 4, jơlan 5. Tui anŭn yơh tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta ƀu thâo pơyom ôh pơhiăp Ơi Adai. Tơdah ta thâo hluh yơh tơlơi sĭt, ơ, kâo bơni Ơi Adai. Tơdang Yêsu pơhiăp kâo mơ̆n, sĭt yơh, ñu kiăng laĭ Yang Yêsu Krist hmâo glăm mă laih tơlơi duăm ruă ƀing ta. Ƀing ta thâo mơ̆, Yang Yêsu duăm tơlơi duăm ruă ƀing ta. Ñu gui laih tơlơi rơngot hning ƀing ta. Lu ƀing djru ta ƀu hmâo tơlơi mơak yua hơget lĕ? Yua ƀing ta ka thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist, tơlơi phrâo hiam mơ̆ng dêh čar pơtao Ơi Adai. Tui anŭn ta dŏ đaŏ kơ pluh mơta tơlơi juăt, ta dŏ đaŏ kơ tơlơi Môis đưm đôč, ta ka đaŏ ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Tơlơi phrâo hiam dêh čar pơtao Ơi Adai. Anŭn Yêsu ñu laĭ kâo rai pơtô tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Hơget lĕ dêh čar pơtao Ơi Adai lĕ? Yêsu ta hmâo ta ră ruai plei hiam hơget lĕ? Ƀu hmâo tơlơi duăm ruă, ƀu hmâo tơlơi rơngot hning, ƀu hmâo tơlơi tơlơi huĭ hyưt rŭng răng ôh. Yêsu ñu trŭn rai lŏn tơnah anai, ñu pơdah brơi pơhaih brơi ta plei hiam. Dêh čar pơtao plei hiam ñu ră anai anai. Tơdah ta đŏk amăng hră Mathiơ črăn 13. Yang Yêsu pơtô, dêh čar pơtao jeh hrup sa čô mơnuih sai jeh, dêh čar pơtao plei hiam hrup sa čô jeh, jeh. Kâo laĭ pap ñe, kâo phrâo ră glaĭ hăng sa čô ayŏng adơi ta pơ čar Mi anai, ñu laĭ kâo, ta laĭ Ơi Adai, ƀu geh djơ̆ biă mă. Hră Mi ñu laĭ Father, tơlơi Yuan ñu laĭ Cha. Jrai ta laĭ Ơi Adai, ƀu geh ôh, ta djơ̆ čô ôh, ta jing ană Ơi Adai, hră Ơi Adai laĭ đah biă mă. Galati črăn 4, jơlan 6, jơlan 7, ta jing ană bă Ơi Adai. Laih Galati črăn 2 ta laĭ jing ană čô Abraham, ƀu djơ̆ ôh, ta ană bă Ơi Adai. Ơi Adai hmâo čô ôh. Ôkê. Ama ană, Ơi Adai hmâo čô ôh. Wơ̆t tơdah ƀing kiăng tơdơi tơ mơ̆n, ñu hmâo čô čĕ ôh. Ană mơnuih ta hmâo čô čĕ. Amăng bơngăt ta jing ană Ơi Adai. Ôkê. Anai, kâo đŏk thêm dơ̆ng, samơ̆ ta pơmĭn Ơi Adai hmâo taih čŏm ñu laih anŭn ngă pơtơnap tap kơ ñu, samơ̆ yua kơ tơlơi soh ƀing ta ñu tŭ mă tơlơi rơka. Laih anŭn yua kơ tơlơi sat ƀai ƀing ta ñu brăp hĭ jŭ laih. Yua mơ̆ng tơlơi kơhmal ñu ƀing ta dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua mơ̆ng gai hnuăt ñu ƀing ta dưi suaih mơ̆ng tơlơi duăm ruă. Ƀuh yơh. Hră Ơi Adai čih laih hlâo, laĭ laih hlâo kơ bruă Yêsu ngă, tơdah ta ih đŏk amăng hră 1 Pêtrôs črăn 2 jơlan 24. Ăt kar kaĭ mơ̆n. Yêsu gui tơlơi soh ta hăng drơi jăn ñu. Gui tơlơi duăm ruă ta hăng drơi jăn ñu kiăng ta suaih. Tui anŭn lu ta ƀu đaŏ ôh pơhiăp Ơi Adai. Anŭn kâo bơni Ơi Adai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam pơtô kâo, kâo thâo hluh tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Đưm dih kâo nao jơnum, ană mơnuih pơtô ta, ta ƀu hluh ôh. Anŭn ta đaŏ kơ ană mơnuih, ta ƀu thâo krăn ôh ta đaŏ mơnuih. Anŭn lu ayŏng adơi laĭ kâo ñu ƀu thâo hluh ôh. Ñu laĭ, ơ, anŏ Ama Rani Jet anŭn đaŏ kơ Tin Lành Thịnh Vượng, kâo hmâo đaŏ Tin Lành Thịnh Vượng ôh, pap ñe ƀing ta. Kâo đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam Yêsu Krist, kâo đaŏ Yêsu Krist. Tin Lành Thịnh Vượng dưi pơklaih kâo ôh. Đaŏ Tin Lành dưi pơklaih kâo ôh, kâo đaŏ Yêsu Krist dưi pơklaih ta. Ƀu hmâo anăn pơkŏn ôh gah gŭ pơ lŏn tơnah anai kiăng kơ yua anăn anŭn dưi pơklaih ƀing ta, kơnơ̆ng kơ Yang Yêsu Krist. Amăng hră Bruă Mơnuă, Črăn 4, črăn 12. Tui anŭn ta khŏm thâo pơhiăp Ơi Adai. Ta khŏm pơyom pơhiăp Ơi Adai. Ơ adơi ayŏng met wa kâo khăp hơi. Tui anŭn kâo laĭ biă kơ ƀing ta. Mơ̆ng kâo thâo bưp, mơ̆ng kâo kinh nghiệm Yang Yêsu Krist anai. Kâo găn lu tơlơi arăng mưč mač kơ kâo. Kâo găn lu tơlơi arăng djik djak kơ kâo. Kâo găn lu tơlơi arăng laĭ bắt bớ, arăng hiăp sat djik djak kâo djŏp mơta. Thậm chí dơ̆m gĭt yô kâo đuaĭ ataih mơ̆ng kâo, laĭ kâo hưt hmâo anai adih. Samơ̆ kâo ƀu rơngot ôh, yua kâo thâo tơlơi sĭt. Tui anŭn kâo klah čun kơ ƀing ta amăng YouTube anai. Ơi Adai khăp biă mă ƀing gih, kâo kiăng ƀing ih thâo krăn. Kâo đưm dih jing mơnuih soh. Samơ̆ ră anai Ơi Adai pơklaih kâo. Mơ̆ng kâo thâo hluh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist anai. Mơ̆ng kâo thâo krăn tơlơi ta đaŏ Yang Yêsu Krist, ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ giáo hội anai, giáo hội adih dưi pơklaih ta ôh, ơ ayŏng adơi met wa kâo hơi. Kơ dih tơdah ih ƀu thâo hluh tơlơi anai, ih či nao wơr apui, yua mơ̆ng sang Ơi Adai ih, yua mơ̆ng giáo hội ih. Ih khŏm sem boh hiăp Ơi Adai laĭ. Ih boh hiăp Ơi Adai laĭ đah biă mă. Ơi Adai kiăng ta ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hmâo tơlơi pơklaih ôh, kiăng thâo tơlơi sĭt. Ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi rơngai tŭ mă, dơ̆m tơlơi Yang Yêsu Krist hmâo gui brơi ta laih, hmâo song mă ta laih, pơkiaŏ pơkal. Lu ayŏng adơi ta dŏ rơngot hning yua hơget lĕ? Yua ta aka thâo krăn ôh tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua Yang Krist. Lu ayŏng adơi ta dŏ hil rơ̆t tơdruă yua hơget lĕ? Yua aka ta aka thâo krăn ôh tơlơi pap Ơi Adai. Tui anŭn ta hil tơdruă. Tơ ta thâo hluh tơlơi pap Ơi Adai, ta či pap brơi yơh tơdruă. Kâo bơni Ơi Adai, kâo laĭ pă, tơdah kâo tui sa đeh kâo, kâo ƀu kiăng ngă YouTube kơ ƀing ta ôh. Kâo thâo ha čô kâo. Kâo anŭn ră ruai ayŏng adơi Mi ñu ăt biă mă ñu mơ̆ ƀu ră ruai. Samơ̆ kâo pap, kâo khăp kơ ayŏng adơi ta. Kâo ƀuh ayŏng adơi ta lu. Ơi Adai pơdah brơi kâo mơ̆n. Lu ƀing ngă mục sư ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Yua ñu pơmĭn ñu ngă mục sư, nao hrăm trường thần học. Nao hrăm, djơ̆ kâo dơ̆ng mục sư ôh. Ôkê. Samơ̆ kâo ră ruai mơ̆ng gih, gih kơnang kơ bằng cấp gih, ƀing gih kơnang kơ bằng thần học gih, ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Boh hiăp Ơi Adai, ƀu hmâo hlơi ha čô dưi thâo pơtô ôh boh hiăp Ơi Adai. Khua Yang Yêsu Krist pơtô ding kơna ñu 3 thŭn, kâo ră ruai nanao, kâo laĭ anŭn laĭ rai. Ding kơna ƀu thâo hluh ôh, Yang Yêsu ăt kơnang Yang Bơngăt Hiam mơ̆n. Tơ hrơi păng tơkuih trŭn rai Yang Hiam trŭn rai, ƀing ñu thâo hluh tơlơi phrâo hiam. Pêtrôs thâo hluh tơlơi phrâo hiam. Kâo bơni Ơi Adai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam trŭn pơ kâo, pơhaih brơi kâo, pơdah brơi kâo. Kâo thâo hluh tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Ană mơnuih ta ƀu dưi pơtô ôh. Ƀing giáo sư trường thần học ƀu dưi pơtô ôh ta tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Ôkê. Kâo kiăng ƀing ih thâo krăn dơ̆m tơlơi kâo klah čun anai, tơlơi sĭt mơ̆ng Ơi Adai. Kâo mơ̆ng sô, ơ adơi ayŏng met wa kâo. Tơdah kâo ƀu bưp Yang Yêsu Krist ôh, lơ 27, blan 10, thŭn 2010, kâo ƀu thâo krăn ôh dêh čar pơtao Ơi Adai. Kâo ăt ƀat amăng tơlơi kơnăm mơmŏt rơ̆ ayŏng adơi ta mơ̆n. Kâo ăt ƀat amăng tơlơi soh sat. Hơdip tui amăng tơlơi sa đeh kiăng. Kâo bơni Ơi Adai, ih thâo mơ̆ čar Mi anai lu biă mă tơlơi plư. Rơ̆ kâo anai dŏ, kâo hmâo ană, hmâo bơnai, hmâo sang anŏ, ih thâo mơ̆ drah hiam plư ta. Kâo bơni Ơi Adai, dah đưm hlâo dih kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi sĭt kâo lĕ. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai yua mơ̆ng tơlơi pap Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Ñu git gai ta. Kâo dơ̆ng pap brơi, ta ƀuh ñu ƀu thâo hluh tơlơi sĭt ôh. Laĭ kâo hmâo sang anŏ, kâo thâo ôh ƀĕ tơlơi anŭn. Ñu laĭ prăng pơ čar Mi anai thâo sa đôč. Kâo laĭ kâo đaŏ Ơi Adai. Lu ƀing đaŏ, ăt dŏ nao hơdip tui sa đeh kiăng, kâo laĭ kâo phara. Kâo khăp Yêsu Krist. Ơ ayŏng adơi met wa. Kâo klah čun tơlơi anai, kâo năng glaĭ amăng 15 thŭn anai, hling hlang biă mă. Ơi Adai hrih. Kâo ƀu thâo hiăp Mi, tự nhiên thâo hiăp Mi. Sô kâo thâo Mi. Anai kâo đŏk hră tơlơi Ơi Adai Mi, Ơi Adai laĭ kâo nao, lơ 1, blan 1, thŭn 21, blơi hră tơlơi Mi, kâo tơjă nanao anai. Bản King James Version. King James anai gleh biă mă đŏk, samơ̆ kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi kâo thâo hluh. Yua mơ̆ng Ơi Adai. Anŭn kâo kiăng ngă kiăng lăng tơlơi ta. Kâo laĭ anai, tơdah ƀing ih, ih laĭ ih đaŏ sĭt, ih laĭ ih đaŏ tơpă ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdah tơlơi hơdip ƀing ih ƀu hmâo plih ôh. Amăng 1 thŭn, 2 thŭn, 3 thŭn, 10 thŭn ƀu hmâo plih ôh. Ta kiăng sem glaĭ bĕ. Yua kơ thŭn ñu či ngă, thŭn sô ñu gao, thŭn phrâo truh. Ơi Adai ñu pơtô ta plih nanao, kâo năng glaĭ amăng 15 thŭn anai tơlơi hơdip kâo plih biă mă. Sô kâo mơnuih thâo phe pho ôh. Sa čô mơnuih tơpă, tơlơi ƀu thâo yang dih yang ni ôh, rai pơ čar Mi. Ơi Adai pơtô kâo lu biă mă amăng 15 thŭn anai. Laih anŭn pơtô kâo amăng hơdrôm hră Ơi Adai pơhiăp. Kâo ƀu dưi thâo ôh tơlơi anai, ơ ayŏng adơi. Hlơi thâo kâo mơ̆ng Việt Nam. Tơdah ƀing ih thâo krăn Ơi Adai, ƀing ih či bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơ ƀing met wa, ƀing gih yơh iâu laĭ kiăng Ơi Adai rôm dưh đĭ. Ƀing đah mơi thâo khăp Ơi Adai, kâo yơh jing Ơi Adai laĭ glaĭ kơ ƀing gih. Samơ̆ tơdang kâo ră ruai tơlơi pơhiam kâo thâo, ƀing Jrai ta, Ñĕt ñu giăm plơi pla, ƀu tui anŭn, yua hơget, nô anai, ama Rơni anai, phe pho ñu dŏ Việt Nam sô anai, anai, anai. Yua gih năng tui sa đeh gih ƀu năng ôh Yang Bơngăt Hiam. Yang Yêsu, Yang Ơi Adai pô. Jing tơlơi ta laĭ Ơi Adai. Tơlơi Khua Yang. Tơlơi Ama ta mơ̆ng Ơi Adai pô. Ĭt trŭn Yang Yêsu Krist. Plei ñu kăn đaŏ lĕ amăng hră Markôs črăn 5, črăn 6 ñu laĭ, Yang Yêsu Krist ƀu dưi ngă lu tơlơi sem yang ôh, yua hơget lĕ? Anai ană thợ mộc, Yôsep ană Mari. Jing ñu ding kơna arăng laĭ pô laĭ lui hlâo. Ƀu pơpŭ ôh amăng plơi pla ñu pô. Kâo ƀu rơngot ôh tơlơi anŭn, kâo rơngot. Kâo huĭ ƀing ih ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Kâo rơngot, kâo čŏk hia kơ ƀing gih, kâo iâu laĭ kơ ƀing gih. Kâo huĭ ƀing gih ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Arăng laĭ kâo, ană kâo hmư̆ ayŏng adơi laĭ anŭn, đaŏ mơ̆ng anai kah, hội Aliăng mơ̆ng anai kah sĭt, ih đaŏ hội pơkŏn ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Hră ƀơi, črăn ƀơi, čih. Hră Ơi Adai laĭ anai, Rôma, hră Rôm, črăn 3, jơlan 4. Brơi kơ Ơi Adai sĭt laih abih bang ană mơnuih leng kơ ƀlŏr soh. Boh hiăp Ơi Adai anai jing sĭt. Ôkê. Boh hiăp Ơi Adai jing sĭt, ană mơnuih ta anai. Anăm đaŏ ôh ană mơnuih tơdơi ih či rơngot. Năng ai ƀing dưi đĭ plei hiam ôh. Anăm kơnang ôh giáo hội ih. Năng ai ñu giáo hội dưi pơklaih ih ôh, kâo dưi laĭ rơ̆. Ană mơnuih ƀu dưi klaih ta ôh, kơnơ̆ng Yêsu Krist đôč, anăn Yêsu Krist dưi pơklaih ta mơ̆ng tơlơi soh. Ôkê. Dưi pơklaih ta mơ̆ng tơlơi rơngot hning. Yua hơget ih hmâo tơlơi rơngot hning? Yua ih ka thâo krăn tơlơi khăp Yang Yêsu Krist ôh. Tơlơi krăn tơlơi khăp Ama ta mơ̆ng adai ôh. Tơdang kâo bơni Ơi Adai kâo hơdip amăng tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng kâo thâo krăn Yang Yêsu Krist. Đưm kâo huĭ hyưt, khĭn nao jĕ anăp Ơi Adai ôh. Ñĕt ñu khĭn hmâo tơlơi soh. Ñĕt arăng khăt ta huĭ hyưt rŭng răng. Yua ôh, ƀu hmâo tơlơi huĭ hyưt ôh, hlơi dŏ mơ̆ng Yang Krist. Ơi Adai hmâo brơi ta ôh, tơlơi Mi ñu laĭ, God has not given us the spirit of fear, but a power of love of sound mind. Amăng tơlơi khăp Ơi Adai ta ƀu hmâo tơlơi huĭ hyưt ôh. Amăng hră 2 Timôthê črăn 1 jơlan 7 ñu laĭ, Ơi Adai hmâo brơi, Ama ta mơ̆ng Ơi Adai dih, kiăng laĭ Khua Yang ƀing ta hmâo brơi ôh tơlơi pơmĭn huĭ hyưt. Tơlơi Jrai ta kâo thâo hiư̆m pă ñu blang. Kâo thâo thuộc tơlơi Mi. There's no fear in love, perfect love casts out fear. Ƀu hmâo tơlơi huĭ hyưt ôh amăng tơlơi khăp. Tơlơi khăp tŭm anŭn mă đuaĭ hĭ abih tơlơi huĭ hyưt. Lu ană bă Ơi Adai huĭ hyưt. Yua kơ ta ƀu thâo hluh tơlơi sĭt. Tui anŭn tơlơi sĭt rơngai ƀing ta. Hră Yôhan črăn 8 jơlan 31, 32. Tơlơi sĭt rơngai ƀing ta. Boh hiăp Ơi Adai anai yơh jing tơlơi sĭt. Brơi ta sem duah boh hiăp Ơi Adai. Anăm hmư̆ đôč ôh arăng pơtô ta mơ̆ng rĭm hrơi juh, brơi ta sem ta pô. Kâo laĭ, tơdah kâo hmâo sem duah Ơi Adai amăng 3 thŭn đŏk hră Ơi Adai hlâo adih. Hăng anai ƀĕ yơh kâo mơ̆ng anŭn truh hăng anai, mơ̆ng 2007 kâo đŏk hră Ơi Adai truh hăng anai. Jing ƀiă 20 thŭn. Kâo bơni Ơi Adai. Kâo rĭm hrơi. Yang Yêsu ñu laĭ ană mơnuih ta ƀu nŏng kơnơ̆ng hơdip mơ̆ng ƀañ tơpŭng đôč ôh. Ƀiădah rĭm boh hiăp tơbiă rai mơ̆ng amăng bah Ơi Adai. Mơ̆ng bah Khua Yang ta. Kâo ta joh sal ta iâu Ơi Adai. Tơdah kâo laĭ tơlơi Mi kâo anŭn. Hră Luk črăn 4, jơlan 4 čih mơ̆n, laih anŭn Mathiơ črăn 4, jơlan 4. Kâo laĭ kơ ƀing ta, kâo dưi thâo ôh tơlơi pơmĭn ană mơnuih kâo. Kơ hră Ơi Adai čih ƀơi, črăn ƀơi, jơlan ƀơi. Dưi thuộc kâo gŏk. Kâo ƀu thâo ôh, bruă anai Yang Bơngăt Hiam. Kâo đŏk brơi ƀing ta. Kâo laĭ thâo mơ̆ng tơlơi Jrai ta. Tơlơi Mi kâo thuộc, tơlơi Mi ñu laĭ: No man knows the things of a man except the spirit which is in him. Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God. Kiăng laĭ ñu ƀu hmâo sa čô mơnuih dưi thâo ôh tơlơi mơ̆ng dêh čar pơtao Ơi Adai, mơ̆ng dêh čar pơtao plei hiam. Kiăng laĭ tơlơi Khua Yang ta, tơlơi Khua Yang Yêsu Krist, kơnơ̆ng kơ mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam đôč. Kâo blang hăng tơlơi Jrai, kâo đŏk hăng tơlơi Jrai ta đơi. Amăng hră 1 Kôrintô, črăn 2, jơlan 11. Tơlơi Mi kâo thuộc, tơlơi Mi, yua tơlơi Mi kâo hrăm rĭm hrơi. Tui anŭn kâo pơđur ƀing ta, ơ adơi ayŏng met wa, ayŏng adơi hơi. Yua kơ hlơi dưi thâo pơmĭn sa čô mơnuih, kơnơ̆ng bơngăt jua ñu pô yơh, kar kaĭ mơ̆n ƀu hmâo hlơi dưi thâo tơlơi pơmĭn Ơi Adai ôh, kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai đôč. Jrai ta blang tơlơi anai ƀu geh đôč ôh kâo laĭ pă. Tơlơi Mi ñu blang anai. Ƀu hmâo hlơi dưi thâo kơ tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai, mơdah tơlơi Yang Bơngăt Hiam, mơdah tơlơi Ơi Adai ta ôh. Ƀiădah kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam đôč pơtô brơi ta. Tui anŭn tơdah Yang Yêsu ta ăt kơnang Yang Bơngăt Hiam mơ̆n pơtô brơi ding kơna ñu dưi thâo hluh tơlơi sĭt. Hlơi mơnuih amăng lŏn tơnah anai hloh Khua Yang Yêsu Krist ta či pơtô brơi ta tơlơi sĭt hmâo ôh. Tui anŭn, tơdang ƀing gih hmư̆ kâo klah čun anai gih, Yang Yêsu ñu laĭ hlơi pô hmâo mơkia brơi ñu hmư̆ hơget Yang Bơngăt Hiam laĭ. Tơlơi kâo klah čun kơ ƀing ta anai, tơlơi sĭt, tơlơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, kâo ƀu thâo ôh tơlơi anai. Mơ̆ng kâo bŏ blai Yang Bơngăt Hiam, kâo khăp boh hiăp Ơi Adai. Ơi Adai pơtô brơi kâo lu mta tơlơi amăng sang anŏ, pơtô brơi kâo amăng mă bruă, hiư̆m thâo ngă kinh doanh, kâo ƀu thâo ôh ngă kinh doanh pơ čar Mi anai. Kâo ƀu hrăm trường kinh doanh ôh. Ơi Adai pơtô brơi kâo hiư̆m kâo ngă ti mơneo kâo hiư̆m pă. Laih ngă kỹ thuật, laih amăng kỹ thuật ñu pơtô mơ̆n, quản lý team ñu pơtô mơ̆n. Laih hiư̆m pă hướng đi amăng team mơi phara ñu pơtô. Lu mta Ơi Adai pơtô kâo. Tui anŭn tơdah ih ƀuh tơlơi hơdip ih ƀu pơplih ôh, amăng 1 thŭn, 2 thŭn, 5 thŭn, ih sem glaĭ. Yang Yêsu ta laĭ tui anai: Kyâo hiam thâo boh sat ôh, kyâo sat kăn thâo boh hiam mơ̆n. Ôkê. Phŭn kyâo ta thâo krăn phŭn kyâo yua mơ̆ng boh ñu. Amăng hră Mathiơ črăn 6. Ôkê. Laih dơ̆ng amăng hră Mathiơ mơ̆n. Yang Yêsu ñu laĭ. Tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Mathiơ črăn, kâo đŏk črăn 12, črăn 33. Ngă brơi kyâo ñu hiam, boh ñu či hiam yơh, tơlơi Mi hŏ. Make the tree good, and its fruit will be good. Tui anŭn tơdah kyâo ta boh, boh troh ta, ta hăm sem boh troh ta. Ka ƀu phat đĭ hlơi ôh, ta sem lĕ boh troh ta. Tơdah ta năng lĕ boh troh ta, ƀu djơ̆ tui hăng hơdră Ơi Adai ôh, anŭn ta sem lĕ ta pô. Ngă brơi kyâo ñu hiam, boh či hiam yơh. Lu ayŏng adơi ta ră anai, dŏ đaŏ pluh mta tơlơi juăt, dŏ đaŏ kơ Môis, ta ka đaŏ ôh Yang Yêsu Krist. Tui anŭn yơh, ta dŏ rơngot hning, ta dŏ huĭ hyưt, ta dŏ rŭng răng, ta kăn thâo sĭt lĕ tơlơi pơklaih ta. Samơ̆ hră Ơi Adai laĭ tơlơi pơklaih jing tơlơi sĭt. Hêbrơ črăn 11, jơlan 1. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta tơlơi kâo ngă gơ̆ng jơlan anai. Kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai pơtô kâo amăng 15 thŭn anai, ô, hling hlak biă mă. Hlak kâo dŏ pơ Greensboro dih, hlak kâo kinh nghiệm Yang Yêsu Krist. Lơ sa, ñu laĭ kâo nao blơi hră tơlơi Ơi Adai tơlơi Mi. Đưm kâo ƀu đŏk tơlơi Mi ôh. Blơi hră tơlơi Mi kâo đŏk nao truh anai. Laih dơ̆ng ñu laĭ kâo, ih nao dŏ pơ Raleigh dih, anăm dŏ ôh pơ Greensboro anai. Anŭn kâo rai dŏ Raleigh anai. Thŭn 2011, kâo rai pơ Raleigh. Yua mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam git gai kâo. Laih anŭn djơ̆ yan kâo blơi sang. Ơi Adai laĭ kâo nao, djơ̆ mông ih blơi sang yơh. Anŭn kâo blơi sang anai. Tơdang blơi sang anai, Ơi Adai laĭ kâo mơ̆n nao, ih anăm bơngơ̆t ôh. Ta ƀu hmâo prăk kơ kla. Kâo či kla brơi. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai kla kloh laih sang kâo. Lu mta tơlơi pơkŏn kâo kơ laĭ. Kâo dŏ anai rơkơi mơ̆n. Laĭ nao kâo kiăng ih dŏ ƀiă anai. Mơ̆n kua kâo brơi ih anai kâo anai. Laih truh mông kâo, kâo ƀu kiăng hmâo ană ôh blung phŭn. Yua kâo ka thâo hluh ñu ôh. Ơi Adai laĭ djơ̆ mông hmâo ană laih, kâo hmâo ană, ană kâo hlâo đah kơmơi. Laih dơ̆ng kâo pơmĭn ha čô đah kơmơi đu laih. Samơ̆ Ơi Adai laĭ nao, ih ƀiă hmâo ană đah rơkơi yơh. 2 thŭn hlâo kâo hmâo ană đah rơkơi kâo. Ơi Adai laĭ đah kâo hlâo. Tui anŭn tơlơi anai kâo ƀu čeh mă ôh, ơ ayŏng adơi met wa. Tơlơi anai tơlơi Yang Bơngăt Hiam. Anŭn ta đưm tơ ta ƀuh ƀing pô laĭ lui hlâo, ñu dưi thâo lui, ñu laĭ lui hlâo, yua hơget lĕ, ñu jĕ giăm Ơi Adai. Ta jing ană Ơi Adai, jing ta hloh kơ ƀing ding kơna Ơi Adai. Ƀing pô laĭ hlâo jing ding kơna Ơi Adai. Ƀing mă bruă Ơi Adai, ƀing ngă tha ngă yang ding kơna Ơi Adai. Hrup Abraham jing ding kơna Ơi Adai. Samơ̆ Yêsu ñu laĭ, yua kâo jing ană, kâo dưi pap brơi tơlơi soh. Ta jing ană Ơi Adai, ơ ayŏng adơi met wa. Yom hloh kơ ƀing ding kơna. Samơ̆ ta mă bruă hrup ƀing ding kơna. Ta mă bruă hrup Yang Yêsu ñu, mă bruă kâo, mă bruă Ama kâo. Ta mă bruă Ama ta. Tui anŭn kâo bơni Ơi Adai, ơ adơi ayŏng met wa. Kâo klah čun kâo ngă gơ̆ng jơlan anai. Kâo bơni Ơi Adai kâo năng lĕ ƀĕ 15 thŭn anai. Ơ, tơlơi mơyŭn hiam Ơi Adai brơi kâo. Tơlơi rơnŭk rơnua amăng sang anŏ kâo. Phrâo anai, hma kâo đaŏ Ơi Adai 20 thŭn nao jơnum, ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh, Ơi Adai laĭ kâo dơ̆ng ƀuh, hiư̆m kâo thâo ră anŭn. Kâo ƀu thâo ôh, kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam pơdah brơi kâo. Yang Bơngăt Hiam pơdah brơi kâo dơ̆ng ƀuh hma kâo ka hmâo tơlơi pơklaih ôh. Laih anŭn kâo bưp sa čô ơi pô laĭ lui hlâo. Kâo bưp ñu. Ñu laĭ hma ih mơ̆n či hmâo tơlơi pơklaih. Thŭn anai hma kâo hmâo tơlơi pơklaih. Thŭn Noel thŭn anai hma kâo hmâo tơlơi pơklaih. Laih anŭn kơnơ̆ng ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hmâo tơlơi pơklaih ôh. Yang sat mŭt mơ̆ng ñu klâo čô yang sat, kâo bơni Ơi Adai, kâo ah kian. Iâu laĭ pơ ñu kâo sốt đơi yang sat. Kâo laĭ hăng anăn Yêsu Krist yang sat ŏng đuaĭ bĕ mơ̆ng hma kâo. Gơ̆ng bĕ ñu đuaĭ klâo čô đuaĭ. Ơi Adai pơdah brơi kâo. Yang Bơngăt Hiam pơdah brơi ta. Yang Bơngăt Hiam yơh pơtô brơi ta, črâo brơi ta, pơhaih brơi ta kơ tơlơi dêh čar pơtao Ama ta mơ̆ng adai dêh. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh Yang Bơngăt Hiam. Ta kơnang kơ mục sư pơtô ta đơi. Djơ̆ mơ̆ kâo dơ̆ng mục sư, kâo ƀu dơ̆ng ôh. Kâo hmâo mơ̆n mục sư kâo. Samơ̆ phŭn ñu ta pô hăng Ơi Adai. Ta pô mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, Yang pơtô brơi ta. Yang Bơngăt Hiam. Anŭn, ơi Pôl, Tơlơi ding kơna ñu čih 13 sŏp hră. Dơ̆m tơlơi thâo ñu lĕ năng hrup msông nak. Samơ̆ ñu năng Yang Bơngăt Hiam, ñu lĕ Yang Bơngăt Hiam jing pơtô brơi abih bang tơlơi. Pơhaih kơ ta abih bang tơlơi. Kâo đŏk mơ̆ng anai kơ 1 Kôrintô mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai hmâo pơdah brơi laih kơ ƀing ta khul mơnơ̆ng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, yua kơ Yang Bơngăt Hiam thâo rơđah abih bang tơlơi. Bruă dêh čar pơtao plei hiam, kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam dưi pơdah brơi ta, pơtô brơi ta. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta či đaŏ kơ ană mơnuih. Ta či đaŏ kơ giáo hội, ƀiădah ta thâo krăn ôh, rơ̆ kâo sô. Kâo thâo krăn ôh, kâo đaŏ giáo hội. Hmâo tơlơi anai dih huĭ hĭ rŭng răng kơnang kơ sa đeh đôč, hơdip sa đeh. Gir ngă hiam, gir ngă hiam, dơ̆m wơ̆t ta anăm anăm ôh. Kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam rai čuh lui tơlơi sat ta, čuh lui tơlơi hưp ham, tơlơi rih răm ta, čuh lui tơlơi sat ƀai ta, thâo hil rơ̆t, čuh lui abih. Anŭn ih thâo khăp ayŏng adơi. Tơdah kâo ƀu khăp ƀing ih, kâo ƀu hmâo mông ôh kiăng ngă YouTube anai kơ ƀing ih. Anŭn kâo čang rơmang kâo ngă kơ jơlan anai. Tơdah ƀing ih kiăng plih tơlơi hơdip ƀing ih, sem glaĭ bĕ pran jua ta. Ơi Adai ñu pơyom pran jua ƀing ta hloh kơ bruă ngă ƀing ta. Yua Ơi Adai ƀuh mơ̆ng pran jua ƀing ta. Tơdang pơtao Dawid sat ƀai ƀing ñu, klĕ pioh ƀing ñu, djai mơnuih ƀing ñu, hiam Ơi Adai lĕ. Ô, pơtao Dawid hmâo pran jua Ơi Adai, hmâo pran jua Ama ta. Ôkê. Tui anŭn ƀing Jrai ƀai ta ka thâo hluh, anŭn lĕ kâo anai lĕ, ô, ñu anŭn ƀu hiam dưi thâo ră ruai tơlơi anŭn Ơi Adai anŭn mơnuih soh sat anŭn. Đưm dih kâo mơnuih soh sat, kâo dưi laĭ ih. Ră anai ƀơi anăp Ơi Adai kâo mơnuih hiam. Ƀu djơ̆ yua bruă kâo ngă ôh. Yua mơ̆ng drah Yêsu Krist, hră Ơi Adai laĭ anŭn lĕ. Drah Yêsu Krist rao rơgoh tơlơi soh kâo, kâo tŭ ư hrŏm hơbĭt drah Yêsu Krist, anŭn jing kâo đaŏ kơ Yêsu Krist. Lu Jrai ƀai ta ka đaŏ ôh Yang Yêsu Krist. Lu ană čư̆ čan ta ka đaŏ ôh Yang Yêsu Krist. Tui anŭn ta ƀu tin ôh boh hiăp Ơi Adai. Ta tin boh hiăp ană mơnuih hloh tin hiăp Ơi Adai. Brơi ƀing ih kơhma̱l bĕ thŭn phrâo anai. Thŭn sô anai giăm truh laih thŭn phrâo rai. Kiăng tơlơi hơdip ƀing ih hmâo tơlơi phrâo hiam mơ̆ng Ơi Adai. Kiăng tơlơi hơdip ƀing ih hmâo tơlơi mơyun mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Pơtô pơlaĭ brơi ƀing ih. Brơi ta kơhma̱l bĕ. Anăm đaŏ dơ̆ng tah kơ ană mơnuih. Anăm đaŏ dơ̆ng tah kơ giáo hội. Đaŏ bĕ boh hiăp Ơi Adai. Yêsu ñu laĭ, hlơi ƀu đaŏ kơ kâo, djă djăp boh hiăp kâo. Hlơi ñu ƀu đaŏ kơ kâo, ñu hngah hlơi. Ƀing hlơi ñu ƀu đaŏ ôh kâo, ñu hngah hlơi boh hiăp kâo. Yôhan črăn 12, črăn 48. Anai boh hiăp Ơi Adai soh kâo laĭ mơ̆ng ih anai. Ih ƀu đŏk ôh, tui anŭn yơh ih ƀu thâo hluh ôh, tơm tơlơi kâo pơtô anai. Tơm tơlơi kâo pơblang anai. Tơm tơlơi kâo klah čun anai. Amăng YouTube kâo ngă lu mă, lu ayŏng adơi ta ƀu thâo hluh ôh, yua hơget lĕ. Ƀing ih drao kơ tơlơi lŏn tơnah đơi, ih drao kơ tơlơi giáo hội. Ƀing ih drao amăng tơlơi pơmĭn ih, amăng pran jua ih pơyom kơ giáo hội, pơyom kơ tơlơi lŏn tơnah, yom kơ tơlơi hưp ham lŏn tơnah. Tơdah ta khăp kơ lŏn tơnah, hră Ơi Adai ñu laĭ tơlơi khăp Ama ƀu dŏ mơta ôh. 1 Yôhan črăn 2, črăn 15, 16. Yua tơlơi lŏn tơnah, tơlơi kluh muai sa đeh, tơlơi anai kiăng. Tơlơi anŭn mơ̆ng Adai ta, mơ̆ng Ama ta, mơ̆ng ngŏ ôh. Mơ̆ng lŏn tơnah. Tui anŭn anăm khăp ôh lŏn tơnah. Lŏn tơnah anai či răm rai, tơlơi hơdip ta dŏ lŏn tơnah anai. 120 thŭn, lu biă mă yơh ta hơdip 120 thŭn. Ih kă anŭn nanao hlŏng lar amăng plei hiam dih. Ô, ayŏng adơi met wa kâo hơi. Brơi ƀing ta kơsem tơlơi anai. Kâo kiăng, kâo pơđur ƀing ta hăng tơlơi khăp Ơi Adai, hăng tơlơi pap Ơi Adai, kiăng ƀing ta wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Yêsu Krist. Kơnơ̆ng Yang Yêsu Krist đôč dưi pơklaih ƀing ta. Kơnơ̆ng Yang Yêsu Krist đôč dưi rơngai mơ̆ng ta mơ̆ng tơlơi rơngot hning, rơngai mơ̆ng ta tơlơi, rơngai mơ̆ng ta mơ̆ng yang sat tơjuă, rơngai mơ̆ng ta tơlơi, thậm chí tơlơi duăm ruă ăt suaih mơ̆n. Đưm dih kâo hmâo viêm xoang, ƀu thâo suaih ôh, mơ̆ng kâo hrơi kâo kinh nghiệm Yang Yêsu Krist, Yang Yêsu Krist suaih viêm xoang, kâo ƀu hmâo ruă dơ̆ng tah anai. 15 thŭn anai. Mơyang biă mă Ơi Adai ta. Tơlơi khăp ñu prŏng biă mă, tơlơi pap ñu prŏng mă. Anăm huĭ ôh tơlơi soh ta tơmpă. Brơi ta thâo krăn, tơlơi pap Ơi Adai prŏng biă mă. Tơlơi pap Ama Khua Yang, Ama ta Khua Yang Yêsu Krist ta prŏng biă mă. Yua anŭn yơh ta phrâo ngă Noel. Kâo kiăng ƀing ih thâo krăn. Lu ayŏng adơi ta laĭ, ô, đaŏ, anăm hmư̆ ôh tơlơi anŭn jet ruai ñu đaŏ Tin Lành Thịnh Vượng, kâo hmâo đaŏ Tin Lành Thịnh Vượng ôh. Kâo đaŏ Yêsu Krist. Amăng Yêsu Krist ñu hmâo abih mơta tơlơi hơ̆k mơak, mơdrŏng tơlơi hơ̆k mơak, mơdrŏng kơ tơlơi rơnŭk rơnua, mơdrŏng kơ tơlơi tơpă, mơdrŏng kơ tơlơi ngă hiam, mơdrŏng kơ dram gơnam prăk kăk. Ih năng lĕ, ama ta Abraham mơdrŏng kơ lĕ. Prăk kăk ñu mơdrŏng, mah ñu mơdrŏng, hlŭn ñu hmâo hlŭn. Isak rơkai mơ̆n. Tơm pơtao Philistin, Yakôb mơdrŏng rơkai mơ̆n. Laih dơ̆ng pơtao Salômôn mơdrŏng, ô, tơm abih bang mơnuih lŏn tơnah anai nao bưp ƀô̆ ñu. 1 Pơtao črăn 10, črăn 23, čih 23, 24. Abih bang mơnuih lŏn tơnah kiăng bưp Salômôn, yua tơlơi mơdrŏng, tơlơi kơhnâo Ơi Adai brơi. Ih kiăng kơ hnâo, kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam dưi pơtô ta. Lŏm ta tơlơi kâo mluk biă mă sô ƀu thâo hluh ôh, ră anai Yang Bơngăt Hiam pơtô brơi kâo. Rĭm hrơi Yang Bơngăt Hiam pơtô brơi kâo. Kiăng ta hơdip. Ơi Adai ñu, Yang Yêsu ăt laĭ mơ̆n brơi ƀing ta kơ tơlơi kơhnâo rơgơi hrup hăng ala, rơun tơdu hrup hăng čim gơm. Ơi Adai, Yang Bơngăt Hiam pơtô ta lu biă mă. Kâo sô hlơi nao pĭn thâo hiăp Mi. Hiăp Mi, rŭ Mi mơ̆n. Kăn er lĕ kơ lĕ giăm Mi, Mi thâo wă ta, kâo laĭ. Anŭn, tui kâo dưi Ơi Adai yua klah čŭn tơlơi Ơi Adai amăng tơlơi Mi. Tơlơi Jrai ta hĭ gleh mơ̆n ta đŏk, anai klah čŭn tơlơi Mi. Kâo kiăng laĭ, ƀu djơ̆ kâo ôh. Bruă anŭn bruă Ơi Adai. Bruă anŭn bruă Yang Bơngăt Hiam, Ama Khua Yang ta, Ama Ơi Adai ta brơi kâo. Anŭn tơm tơlơi kâo klah čŭn anai, bruă anai, bruă dêh čar pơtao plei hiam. Dêh pơčar pơtao Ama ta, Yang Yêsu Krist ta. Tơdah ƀing ih thâo hluh, ih či pơyom. Laih kâo hmâo mơ̆n ayŏng adơi ta mă tŭ tơm tơlơi kâo klah čŭn anai, tơlơi hơdip ƀing ñu plih. Sang anŏ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi đĭ kyar, tơlơi mơyun hiam. Ƀing ta kiăng soh tơlơi mơyun hiam, anăm laĭ ƀing ta mă kiăng. Ƀing ta kiăng soh đôč, yua ƀing ta ka thâo hluh. Tui anŭn, ih sem yơh. Hră Yang Yêsu ñu laĭ amăng hră Mathiơ črăn 7, ƀing ta lu ƀing ta thâo soh đôč. Sem bĕ ih či hmâo. Sem ih či ƀuh, duah ih či hmâo, khŏk kơmăng. Yua kơ hlơi pô ñu sem či ƀuh. Hlơi ñu duah či hmâo, hlơi ñu khŏk kơmăng či pŏk brơi. Tơlơi Mi ñu laĭ, "Everyone who asks receives, to him who seek find, to him who knock the door will be open." Abih bang. Anai jing tơlơi kwưh kâo kơ abih bang ƀing ta. Kiăng ta jĕ giăm ñu. Kiăng ta sem duah Ơi Adai. Sem bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai, laih tơlơi tơpă klă ñu. Amăng hră Mathiơ črăn 6, črăn 33. Abih bang tơlơi lŏn tơnah sem. Lu ayŏng adơi rai čar Mi sem prăk kăk. Kâo bơni Ơi Adai. Kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi kâo. Mơ̆ng kâo thâo hluh tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Thâo hluh dêh čar pơtao plei hiam. Kâo pơyom dêh čar pơtao plei hiam. Hloh kơ lŏn tơnah anai. Kâo ƀu rơngot ôh arăng djik kâo tŭ. Kâo hơ̆k mơak hmâo arăng djik kâo, yua hơget lĕ? Tơdah arăng ƀu ƀăt ƀơ̆ ôh ta anŭn, ta ƀu ƀăt Yêsu. Mơ̆ng ih ƀăt Yang Yêsu Krist, arăng ƀăt ƀơ̆ ih. Amăng hră 2 Timôthê, črăn 3, črăn 12. Ih mĭn dơ̆m tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai. Kâo laĭ hră anai, črăn anai, kâo ƀu dưi thâo ôh, kâo tơlơi ƀing ta. Yang Bơngăt Hiam pơñăk kâo. Kâo iâu laĭ Ơi Adai rĭm hrơi. Hlơi kiăng ƀăt tơ Yang Yêsu Krist, đều sẽ bị bắt bớ, yang arăng ƀăt ƀơ̆ ta soh, arăng djik djak ta, Yang Yêsu đơ̆m đưm arăng kaĭ mơ̆n, ƀing ding kơna ñu arăng kaĭ mơ̆n. Tơdah ih ƀu ƀơ̆, arăng hmâo mă djik djak kơ ih ôh, arăng hmâo tơlơi ƀăt ƀơ̆ ôh, tơlơi đaŏ ih năng ai ih, ƀu kơ đaŏ Yêsu Krist, ih đaŏ giáo hội, ih đaŏ kơ mục sư, ih đaŏ kơ pô pơtô ih, mơ̆ dah đaŏ kơ pô anai pơtô anai, anai pơtô adih. Tui anŭn brơi ih sem glaĭ amăng hrŏm hră Ơi Adai. Boh hiăp Khua Yang ta, boh hiăp Ama ta, anai jing tur tơlơi ƀing ta đaŏ. Tơdah ta ƀu pơyom ôh boh hiăp Khua Yang ta amăng hrŏm hră anai, ta ƀu yom ôh, jing ta či pơyom ană mơnuih, ta či đaŏ ană mơnuih, samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh. Yang sat ñu khăp, ñu gom ta tơlơi mơmŏt. Anŭn Yang Yêsu ñu laĭ răng ƀing tơpai Pharisi. Pharisi năng ñu hling hlang hing ang, năng drưh ang, samơ̆ ñu ƀu thâo tơlơi sĭt ôh. Tơdang Yang Yêsu rai ñu thâo krăn ôh Yêsu. Ƀing ñu ư ang amăng pran jua ñu. Tui anŭn brơi ƀing ta luă gŭ. Yua kơ tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai pioh kơ ƀing mơnuih luă gŭ. Tơdah ih ƀu luă gŭ ôh, kar ih kơ đaŏ 20 thŭn, 30 thŭn, ih thâo krăn Ơi Adai ôh, thâo krăn Khua Yang ôh, thâo krăn Yang Yêsu Krist, thâo krăn Yang Bơngăt Hiam ôh. Brơi ta luă gŭ. Tơdah ih sem duah ñu hăng abih pran jua, ih či mưn yơh. Kâo thâo dơ̆m tơlơi kâo klah čŭn anai, ƀu djơ̆ rĭm tơlơi ƀing mục sư ih pơtô amăng rĭm hrơi juh ôh. Yua kơ tơlơi anai jing tơlơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tơlơi anai, Ơi Adai pơtô kâo, Khua Yang ta pơtô kâo, Yang Bơngăt Hiam pơtô kâo. Anŭn kâo klah čŭn kơ mơ̆n. Lu ƀing mục sư ñu laĭ soạn bài gleh biă mă, hiư̆m pă ih hlŏng mă soạn bài ôh, anŭn ƀing găp kâo laĭ kâo. Ih mă soạn bài hiư̆m pă ih thâo. Lu wơ̆t kâo nao klah čŭn sang Ơi Adai Mi, kâo nao kơ djă mơ̆ng hrŏm hră Ơi Adai anai dih. Hmâo soạn bài hmâo hơget ôh. Kâo kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam. Truh nao kơ ñu laĭ hră anai čar anai ñu pioh đing hŏng anŏ, hŏng màn hình ñu djơ̆ soh dih. Ñu laĭ, ôh, hling hlang, kâo laĭ bruă Ơi Adai. Bruă Khua Yang, bruă Yang Bơngăt Hiam, bruă Yang Yêsu Krist. Tui anŭn kâo ƀu mlâo ôh, kâo hơ̆k mơak tơdang arăng djik djak kâo yua kơ tơlơi Yang Krist, yua kơ ƀăt Yang Krist. Tơdah kâo klĕ pioh, kâo ngă sat, kâo ngă lu tơlơi mơta, kâo ƀơ̆ng prăk arăng, kâo rơngot. Samơ̆ kâo ră ruai tơlơi phrâo hiam, kâo hmâo phần thưởng. Hră Ơi Adai ñu laĭ amăng Yang Yêsu Krist ñu laĭ amăng hră Mathiơ črăn 5, črăn mơ̆ng črăn 10. Brơi ta hơ̆k mơak tơdang arăng mă ngă sat kơ ta yua kơ anăn Yang Yêsu Krist. Brơi ta hơ̆k kơdơ̆k, ta dŏ suaih. Yua kơ dram gơnam ta mơ̆ng tơlơi hiam prŏng biă mă. Tui anŭn ơ adơi ayŏng met wa kâo khăp ƀing ta hơi. Kâo čang rơmang ƀing ih thŭn phrâo anai, kơ sem glaĭ boh troh ƀing ta. Hiư̆m lĕ tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdah ih hơ̆k mơak yơh, ih hơdip amăng tơlơi rơngot hning. Kâo ƀuh lu wơ̆t kâo nao jơnum, kâo hmư̆ ayŏng adơi ta. Kâo čơt nao jơnum amăng sang Jrai ta, hmâo anai hmâo tĕk anai adih. Ơ, kâo anai rơngot hning đơi. Ơ, kâo anai tơnap tap đơi. Kâo ƀu hmư̆ ôh lĕ. Ơ, bơni Ơi Adai brơi kâo tơlơi anai. Bơni Ơi Adai brơi kâo tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni Ơi Adai, kâo ƀu hmư̆ ôh. Toàn là ta lĕ hing ang kơ tơlơi dơ̆m ruă, hing ang kơ tơlơi tơnap tap, hing ang kơ tơlơi pơdjơ̆ pơsao, hing ang kơ tơlơi rơngot hning. Tơm anŭn yơh kâo ƀuh. Ƀu hing ang kơ Yang Yêsu Krist ôh. Hơget anŏ yom ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai. Ta hơdip kơ ta pô đơi. Mông anai brơi ta hơdip bĕ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ih lông lăng bĕ Yang Yêsu Krist. Jing hiam biă mă. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Tơlơi Adoh Đăp. Ơ, kâo khăp đơi Tơlơi Adoh Đăp črăn, mơ̆ng črăn 8. Črăn 34. Tơlơi Adoh Đăp, črăn 34, jơlan 8. Kâo kiăng ƀing ta. Kâo kiăng ƀing ta lui lŏn tơnah. Kâo ƀu kiăng ƀing ta, yua kâo mưn laih. Anŭn kâo klah čun ƀing ta, kâo mưn laih tơlơi hiam mơak Ơi Adai, kâo laĭ kâo mưn laih tơlơi mơyun hiam Ơi Adai, kâo kiăng ƀing ta mưn hrup kâo mưn. Črăn 34, mơ̆ng jơlan 8. Hră Ơi Adai čih tui anai, boh hiăp Khua Yang čih tui anai. Brơi lông lăng bĕ, laih anŭn ih či thâo krăn. Ih či thâo krăn yơh, Khua Yang jing hiam klă. Ơ, ta khŏm lông bĕ. Brơi ta lông lăng Khua Yang ta hiam klă. Tơdah ih laĭ, ơ Ơi Adai, ơ Khua Yang, ơ Yang Yêsu, tơdah sĭt tơlơi ayŏng Jet, nô Jet, mơ̆ng anai anai klah čun anai, tơdah sĭt. Ih brơi pơdah kâo, kâo đaŏ sĭt tơdah ƀing ih hăng pran jua. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô dŏ kơdŏp kơnang amăng ñu, amăng Khua Yang. Ôkê. Ơ ƀing mơnuih rơgoh hiam Yêhôwa, huĭ pơpŭ bĕ kơ ñu, yua kơ hlơi pô huĭ pơpŭ kơ ñu ƀu či ƀah hơget hơget ôh, ƀu ƀah sa mta mơnơ̆ng hiam ôh. Wơ̆t tơdah rơmung dŭl tơdăm ăt bưp mơ̆n tơlơi kơƀah. Laih anŭn rơpa mơhao, samơ̆ hlơi pô sem duah Yêhôwa ƀu či kơƀah sa mta tơlơi hiam ôh. Ơ, haleluya. Bơni Ơi Adai, ƀing Jrai ta blang anai djơ̆ biă mă. Rơ̆ krep rơ̆ tơlơi Mi mơ̆n. Tơlơi Mi laĭ, whoever seek the Lord will not lack any good thing. Ƀu hmâo ƀah sa mta ană hiam ôh. Tui anŭn, yua hơget ƀing ta ƀah? Yua hơget ƀing ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua? Yua hơget ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak? Yua hơget ƀing ta ƀu hmâo čang rơmang? Ta aka thâo krăn Ơi Adai ôh. Ta aka thâo krăn Yang Yêsu Krist. Ta aka thâo krăn Yêhôwa ta ôh. Mông anai yơh mông mơyun ƀing ta. Glăm lơ̆m bĕ, tơm tơlơi ta thâo anai pơklŏn. Ơ Khua Yang. Ơ Yang Bơngăt Hiam, ih pơtô brơi kâo. Ih ngă anŭn Yang Bơngăt Hiam. Ñu čang rơmang, ñu dŏ khŏk pran jua ƀing ih, rĭm čô. Ih hmư̆, hlơi pô pŏk anai. Ƀu djơ̆ tơlơi tự nhiên ôh ih pŏk anai, ih hmư̆ anai. Ơi Adai kiăng plih, Khua Yang mơ̆ ta, Yang Bơngăt Hiam kiăng plih tơlơi hơdip ih. Samơ̆ ta khŏm pơyơr kơ ñu. Kâo laĭ, ơ Yang Bơngăt Hiam, kâo pơyơr tơlơi hơdip kâo kơ ih. Kâo pơyơr pran jua kâo ih. Plih brơi pran jua kâo, plih brơi tơlơi pơmĭn, rơgoh brơi tơlơi pơmĭn gri grañ kâo. Kâo kiăng thâo krăn ih. Ih iâu laĭ anŭn. Yang Bơngăt Hiam ñu laĭ, haleluya, anai yơh kâo tơguan ih mơ̆ng adih. Khua Yang mơ̆ ta kiăng biă mă pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơngot anai, klaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi dơ̆m ruă, thậm chí klaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi rin ƀun. Yua kơ hră Ơi Adai ñu ăt laĭ mơ̆n hlơi amăng hră kâo đaŏ amăng hră Rôm črăn 10, črăn 11 čih. Hlơi pô đaŏ kơ Khua Yang ƀu hmâo tơlơi tơlơi mlâo hĕn ôh. Ƀu hmâo tơlơi rơngot anai ôh. Tui anŭn ƀu hmâo mlâo ôh. Tui anŭn brơi ƀing ta ruah mă. Brơi ƀing ta sem. Mông anai yơh mông mơyun. Thŭn phrâo anai. Ta năng tơlơi anai tơl ih mă, ih pơyơr tơlơi hơdip ih, ih či bơni kơ kâo kơ dih ñu laĭ. Ơ, djơ̆ nô Jet laĭ, djơ̆ adơi Jet laĭ djơ̆. Kâo laĭ biă ƀing ta. Kâo mưn laih. Tui anŭn kâo khĭn tai hăng hur har klah čun kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta thâo krăn Yang Yêsu Krist. Kiăng ƀing ta thâo krăn Ama ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai. Kiăng thâo krăn dêh čar plei hiam, ding plei ta pô, plei phŭn ta. Anai ta dŏ jăng jai lŏn tơnah. Kâo čang rơmang, tơlơi kâo klah čun ngă kơ jơlan anai, đĭ ai kơ ƀing ta, thŭn phrâo anai, ƀing ta sem duah Ơi Adai. Ta anăm pơyom đơi ôh tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua kơ ană mơnuih hŏng anai ñu khăp ta kơ dih. Ană mơnuih ƀu dưi pơklaih ta ôh, ơ ayŏng adơi met wa kâo. Djơ̆ mơ̆n kâo laĭ anai ƀing pơpŭ ôh. Ƀing mục sư, ih pơpŭ. Samơ̆ ta ƀu đaŏ ôh mục sư. Ta đaŏ Yêsu. Ôkê. Kâo hmâo mục sư mơ̆n, kâo ƀu đaŏ ôh mục sư kâo. Kâo đaŏ kơ Yang Yêsu Krist. Kâo pơpŭ mục sư. Brơi ƀing ta hmư̆ čen. Kâo laĭ anai. Đưm dih kâo đaŏ kơ mục sư, kâo đaŏ kơ giáo hội. Ƀu đaŏ ôh, giáo hội ƀu dưi pơklaih ta ôh. Giáo hội ƀu dưi brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta ôh, mục sư kŏn dưi brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta lĕ. Ƀu dưi brơi tơlơi mơyun kơ ta lĕ. Năng ai dưi djru ih, ha braih, ha ƀâo braih, dua ƀâo braih, tui anŭn yơh. Tui anŭn brơi ta ruah mă, thŭn phrâo anai. Tơdah ih kiăng boh hiam, ih plih yơh phŭn kyâo ih. Ta yơh jing phŭn kyâo. Ih pla boh hiăp Ơi Adai. Ih pla yơh boh hiăp Ơi Adai. Pla boh hiăp Khua Yang anai. Kơnang Yang Bơngăt Hiam pơtô brơi ih. Ih či plih yơh tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip kâo plih laih. Đưm tơ kâo huĭ hyưt rŭng răng. Čar, kâo laĭ ih. Mơnuih ta čeng tha ta. Anai kâo či kreh đah mơi tơi. Kâo 50 thŭn, kâo đă blŏng đah mơi, đah mơi laĭ. Hiư̆m pă ih anai, 50 thŭn rơ̆ 30 dŭm thŭn anai. Arăng laĭ kâo hŏ. Kâo laĭ, ơ, bơni ih. Ơi Adai brơi kâo. Kâo sut blŏng, kâo mơ̆n sut tang. Đuaĭ năng ai ñu, kâo thâo ƀing ñu, samơ̆ sut blŏng, tŏ tang kâo mơ̆n. Ƀing đah mơi. Kâo đă mơ̆ng Yuan. Kâo bơni Ơi Adai. Ơi Adai, hră Thi Thiên ñu laĭ hiư̆m lĕ. Ơi Adai či plih glaĭ ta jing rơnŭk dăm. Ta ƀuh Abraham, Ơi Adai plih ñu. Ơi Adai plih. Yê, ană Sara. Tui anŭn, ƀu hmâo sa mơta Ơi Adai ƀu dưi ngă ôh, tơdah ta đaŏ. Ta đaŏ kơ tơlơi mơyang Ơi Adai, ta či mơ̆n tơlơi mơyang Ơi Adai. Ih đaŏ Ơi Adai jing rơnŭk rơnua, ih či mơ̆n tơlơi rơnŭk rơnua. Ih đaŏ Ơi Adai hmâo tơlơi pap, ih či hmâo tơlơi pap. Ih đaŏ Ơi Adai khăp kơ ih, ih či mơ̆n tơlơi khăp Ơi Adai, ih či khăp ayŏng adơi lu ngŏ jum dar. Anŭn dah ta khăp ayŏng adơi ta đôč čar, kâo anai kâo khăp kơ ƀing Mi. Kâo ƀu thâo hiư̆m pă Ơi Adai brơi kâo. Tự nhiên khăp kơ ƀing Mi mơai. Yua anŭn Ơi Adai pioh amăng pran jua kâo. Yua kâo khăp Ơi Adai. Mơ̆ ta khăp Ơi Adai ta khăp yơh mơnuih yŭ ngŏ. Samơ̆ Mi kâo khăp lu hloh. Yua kơ Ơi Adai pioh kâo kơ ƀing Mi. Kâo khăp ayŏng adơi Jrai ta khăp mơ̆n. Yua kâo khăp kâo ngă YouTube. Tơdah ƀu khăp kâo ƀu ngă ôh, ngă mông kâo. Kâo mă bruă ih thâo mơ̆ng tơlơi kâo mă bruă. 8 mông, 9 mông lĕ kâo mă bruă. Mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm. Samơ̆ kâo khăp ƀing ta, klah čun ƀing ta. Amen. Kâo čang rơmang. Tơlơi klah čun anai, ƀing ih hmâo tơlơi pơmĭn. Ƀing ih pơmĭn, anăm djŏp ană ngă hla tơ arăng ôh, brơi ta pơmĭn. Kâo rơbat hăng čô jăn, kâo rơbat Khua Yang ta, kâo rơbat hăng ama ta, kâo rơbat čô jăn kâo đôč, sô kâo rơbat hăng sang Ơi Adai. Anai kâo ƀu rơbat ôh. Yua hơget lĕ, kâo thâo Ơi Adai tăt gai kâo, kâo kơnang Khua Yang Yêsu Krist, kâo kơnang Yang Bơngăt Hiam git gai kâo. Yua ñu jing pô pơtô kâo, nai pơtô kâo, pô gum djru kâo, pô juh alum kâo, pô brơi kâo rơnŭk rơnua, brơi kâo hiam klă. Hiư̆m ta ƀu kơnang. Ơi Adai, Khua Yang ta jing mơnuih kơmah, ñu jing Yang kơmah, ñu jing Yang thâo khăp, Yang thâo pap. Yua hơget ta ƀu jĕ giăm, yua ta ƀu thâo hluh ñu. Tơdah thâo hluh ñu, yua wai biă mă jĕ giăm. Rơkâo tơdah kâo pioh mông iâu laĭ, kâo rơngot biă mă. Kâo kiăng pioh mông iâu laĭ nanao hăng Ama ta. Hăng Yang Bơngăt Hiam. Đŏk pơhiăp Khua Yang ta nanao. Amen. Čang rơmang ƀing ih. Thŭn phrâo anai, hmâo tơlơi hur har. Sem duah. Sem duah tơlơi plih. Tơdah ta pla nanao jeh, ta či puă nanao jeh. Ta plih yơh, ih pla jeh pơkŏn. Ih pla boh hiăp Ơi Adai jing jeh. Mơ̆ng plei hiam anai, ih či puă ih plei hiam. Amen. Amen. Amen.